ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. فاتقوا الله رحمكم الله كما ينبغي أن يتقى. فاتقوا الله الذي خلقكم واستعينوا على طاعته بما رزقكم. أيها المسلمون، إن بني الإنسان حين يضلون عن سبيل الله عز وجل يغرقون في ألوان الشرك وأوحال الجاهلية. يقول الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. En yetti Allahu azza wa jalla, en ɗo tora mo o walla en haa yaakeeji men, o yaafana en zunuubaaji men, o handita en, o jaɓana men tuubuuji men. En ɗo tora Allahu azza wa jalla reena men sarru nafsu men e kalluɗe kuuɗe men. Mo Allah handiti walaa majjinoowo mo, e mo Allahu azza wa jalla majjini walaa handitoowo mo. En ɗo seedi walaa deweteeɗo bee goonga sinaa Allahu azza wa jalla, o gooto, walaa kawtiɗɗo haa dewal maako. Kanko laamu woodani, kanko yettoore woodani, o timmo baawɗeejo dow kala ko ɗumejum. En ɗo seedi annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɗum jeyaaɗo maako, ɗum nelaaɗo maako. Allah sala dow annabiijo Muhammad e dow aalo'en maako e sahaabo'en maako e tokkiiɓe laawol maako bee mbooɗeenga haa nyande darngal. Ɓaawo ɗon, ɓurduɗum bolle pat ɗum bolle Allah. Kanda ɓurduka ɗum kanda annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko ɓuri hallugo ɓii Aadamaajo rewira Allah, o rewira Allah bee huunde bid'a. Kala huunde fuɗɗaande pat innde maare ɗum bid'a. Kala bid'a pat bo ɗum majjere. Kala majjere pat yaara yiite, wal iyazu billah. Deerɗiraaɓe julɓe, mi ɗo wasa hoore am bee mon hulugo Allahu azza wa jal. Hule Allahu azza wa jalla bana no haani Allah may hulirte. Hule Allahu azza wa jalla, kanko tagi on, o waddi mon haa duniya ɗo ngam on rewa mo. Wallitire bo deydey ko o hokki mon fuu, on ɗowtinira mo bee maajum. Deerɗiraaɓe, ɓii Aadamaajo ɗo, haa duniya ɗo, to ni ngaandi maako tan huwata, o majjan laawol Allahu azza wa jal. O yoolan bo haa noone shirku feere feere bee loope jahiliya. Kanjum Allah ɓaŋgiiɗo wi'i, taata wone, taata laatte nder mushriki'en, hawranooɓe Allahu azza wa jal. Kamɓe ɗo ɓe sendiri diina maɓɓe, ɓe warti geɓe geɓe, kala yeɓre pat ɗo seyro deydey ko wontiri. Nden kam haa aaya ɗo Allahu azza wa jalla haɗi men taata en wona bana mushriki'en, en sendita haa diina men. Allahu azza wa jalla wi'i: "Wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida." Ko moye waɗani Allah shirku, o majji majjere daayiinde masin. Ɗon dow hakkiilooji ɓiɓɓe Aadama, ɓe tabbitina ngaandi maɓɓe. Allah ɗo kanko wi'ete gooto, kanko tan tagle pat nufata, kanko tan deweteeɗo, kanko laamu woodani, kala fii pat haa juuɗe maako woni, yimɓe pat bo lortanan mo. Allahu azza wa jalla ɗo wi'a: "Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbihi wala khawfun alayhim wala hum yahzanun." Allah wi'i banni, ko mo husini yeeso maako haa Allah, bay go o wi'i kanko o rewan Allah, o waɗan ko Allah may umri mo, o daytan ko Allah may haɗi mo, o ɗo waɗa bo mboondi, o ɗo waɗa khayruuji, Allah wi'i mbarjaari maako ɗo ɗon haa Jawmiraawo maako. Allah siganan mo mbarjaari maako. E nonnon bo yaake maayugo maako bo, wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Nden kam ko mo husitini Allah, o ɗo waɗa khayru, yaake maayugo maako ɗo kulol walaa, suno bo walaa. Banni may bo haa yawmul qiyama bo Allah waɗi nder maɓɓe. Allah wi'i: "Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa muhsin wattaba millata Ibrahima hanifa." Allah wi'i moye ɓuri wooɗugo diina ni? Bana mo husitini yeeso maako haa Allah, o ɗo waɗa bo mboondi, o ɗo tokki diina Nabi Ibrahim, nden kam walaa mo hotti mo khayru haa duniya ɗo. Ibadallah, husitango ɓii Aadamaajo yeeso maako haa Allah ɗo, e rewgo Allah feere mum ɗo, ɗum ɓaŋtan daraja ɓii Aadamaajo haa gikku maako. Bay go goɗɗo rewoowo Allahu azza wa jal, a tawa kanko no o numata ɗo naa bana no yimɓe numirta. Allah reenan ngaandi maako, o himan ko nafata mo duniya maako bee laahira maako. Ɗum hisnan mo kanko ɗo, ko yimɓe pat majji laawol kanda, kanko o majjataa. Allah waɗi nder maɓɓe. O wonataa nder jiɓe majjere. Nyiɓe majjere ɗo ɓurna pat ɗon nder may haa julɓe hannde. Goɗɗo wi'a min kam mallum'en sakli yam hannde. Ustazjo o ɗo wi'a ɗo, o ɗo wi'a ni, o ɗo wi'a kaza, o ɗo firta ni. Min kam ɓe sakli yam. To a nani goɗɗo wi'a banni pat anndu o sakli. O walaa tawhidi lamdi. O anndaa o yaaɓata. Diina mon haa hannde a heftay an ɗo ni moy woni dow goonga, moy walaa dow goonga hannde fuu, haa hannde a ɓadi maayugo. Ɗo pat Allah reenan muuminiijo mo ɗo rewa Allah, ɗo mari tawhidi lamdi. Wonataa nder nyiɓe majjere. Wa awhamul khirafa, bee buudeeji, bee buude'en, bee laarooɓe, bee majjinooɓe himɓe. Irin ɗo pat kanko Allah reenan mo. Siirooɓe, Allah reenan mo. Nden kadi to goɗɗo o ɗo tokki aqida laaɓka ɗo, o husitini Allah yeeso maako ɗo, Allah reenan mo kala ko a anndi pat, o wonan dow diina laaɓka banni o mayra bee maaka. Ibadallah, ko wi'ete wootiɗingo Allahu azza wa jalla, ɓe wi'ata tawhid. Tawhid ɗo, dewal ɓii Aadamaajo kam pat o latta o jeyaaɗo Allah. To goɗɗo jeyaaɗo bo, ko Allah wi'i mo pat o waɗan, ko Allah haɗi mo pat o daytan. Ngam ɗume? Ngam haa o mara kalima la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ngam la ilaha illallah, la ma'buda bi haqqin illallah. Walaa dewteeɗo be goonga sey Allah tan haa dow duniya ɗo. Muhammad Rasulullah, Muhammad ɗum nelaaɗo Allah ɗo, ɗowtana mo haa kala ko umri pat, dayta ko haɗi pat, nuɗɗina kala ko yecci pat, taata rewira Allah sey be ko waddi. Nden kam annda maana la ilaha illallah haa lafzu mum, be ko ɗum yiɗi wi'ugo, o huwira be maajum. Nden kam ko la ilaha illallah Muhammad Rasulullah yiɗi wi'ugo, julɗo ɗo o wona bana no Allah yiɗi haa ngeendam maako pat. Julde maako, hirsugo maako, ngeendam maako, maayde maako pat wona no Allah yiɗi. Tawhid haa deydey ko nuɗɗinte, bana no Allah yiɗi. Tawhid haa dewal maako, bana no Allah yiɗi. Tawhid haa deydey tashri', bana no shari'a waddi, banni may. Tawhid je warata laɓɓina ɓerɗe ɓiɓɓe Aadama, be hakkiilo je ɓiɓɓe Aadama, walaa ko hoɓɓata haa ɓernde maako ko luuti Allahu azza wa jal. Wara hisna terɗe maako. Terɗe maako ɗo rewata ko luuti Allahu azza wa jal. O watta alaamaaji feere ko hollata ko luuti Allahu azza wa jal. Masalan, bana jonta ɗo goɗɗo waɗa, yimɓe feere mara kalagaaje, kanjum on ɓe heftortirta kamɓe. Secte maɓɓe on banni. Yimɓe feere kofli maɓɓe on, secte maɓɓe hollata banni. Yimɓe feere to ɓe laarotira banni, ɓe waɗa alaamaaji goɗɗi feere, pat secteji. Secteji may qualité feere feere. Goɗɗo feere to a fotti maako, sey o wara o lukka ma. O lukkira ma be ɗume ni banni kofngol kesum wangi. To goɗɗo wi ma banni, la, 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 to a waɗino tam jungo may ma non non, to nan bo accam. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ɗo he'i banni nde a wona à distance, mo wona à distance. Amma ɓe wara unotira, wara ni boksotira, waɗa ɗume ɗume, pat kofliji, pat kujeji secteji tan. Kono ɗo pat ɓii Aadamaajo Allah reenan mo, walaa symbole je watta ko luuti deydey ko Allah yiɗi. Walaa symbole ko luuti ko Allah yiɗi tan, kanko wonata maako. Nden kam deerɗiraaɓe, ɓernde maako laaɓa, je maako pat wonana Allahu azza wa jal. Alaamaaji diina tan wonata haa maako kanko julɗo. Nden kam tawhidi may wara laɓɓina ɓernde maako, kiitaaji shari'a. O hoosata diina bo sey haa annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O rewirta Allah sey be ko annabiijo waddi. Tawhid, deerɗiraaɓe, kanjum aran diina, kanjum ragare diina, kanjum banguɗum diina, kanjum suuɗiiɗum diina, kanjum ko ɓuri tilmugo haa diina. Hujjaaji wari dari dow tawhid, aayaaji wari wangini ɗum, diina Islaama wari mahaama dow maajum. Allah reeniri yonkiiji ɓiɓɓe Aadama be tawhid. Amma himɓe sendi haala tawhid ɗo geɓe ɗiɗi. Yeɓre woore nanan belɗum duniya be laahira, Allah waɗi nder maɓɓe tokkooɓe annabi sallallahu alaihi wasallam, ɓe faami la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Yeɓre feere bo kamɓe bo ɓe annda la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ɓe nanta belɗum duniya be laahira maɓɓe. Nden kam tawhid may on waɗi yimɓe senditi, o majjuɗo, o ɗo kanditiiɗo. Qur'an waɗi suklori haa tawhid wona haa ɓiɓɓe Aadama. Kanjum on qadiyya makka ko Islaama wari haa annabiijo maayi haala tawhid. Na bana ɓe wi'ata tawhid kam a duuɓi 13 annabiijo waɗi Makka tawhid, ko lutti kam pat annabiijo waɗi haala tawhid. La wallah. Ngeendam annabiijo pat ɗum tawhid. Kanjum bo annabo'en pat bo banni. Na annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam tan. Allah wi: "Wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibut taghut." Min neli haa kala ummaatoore pat nelaaɗo wara wi'a ɓe ɗume? Rewe Allah feere mum, dayte rewgo tawaghit. Allah wi: "Was'al man arsalna min qablika min rusulina aja'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun." Allah wi annabiijo, ƴamu artinooɓe iggo e nelaaɓe ɓe min neli ko arti ma. Woɗɗi ni min waɗi ni deweteeɗo feere ko luuti Allah huuɓa hinneejo, reweteeɗo ko luuti Allah? Walaa. Walaa annaboojo waɗi rewe ko luuti Allahu azza wa jalla. Nden kam Qur'aanu fuu, nde fuu maare, nde ɗo wolwana haala tawhid, nde ɗo wangina haqiqa tawhid, ɗo wonira himɓe haa tawhid, holla himɓe kisndam walaa sey be tawhid, himɓe nanta belɗum duniya be laahira sey be tawhid. Deerɗiraaɓe, Qur'an nde fuu maare, nde ɗo wolwa haala mbarjaari himɓe tawhid, be teddungal maɓɓe haa Allahu azza wa jal. Banni bo Qur'an ɗo wolwana men haala diddu tawhid, wato kuuje shirku, e wangingo haala himɓe shirku, no ɓe wonata duniya be laahira maɓɓe, ɓe walaa ragare boɗɗo haa duniya, e haa laahira bo to ɓe maayi bo ɓe nastan jahannam, wal iyazu billah. Allah wi: "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi." Allah ɓaŋgiiɗo ɗo o yaafata yimɓe waɗana mo shirku. Umrooje e kaale e ɗowtango Allahu azza wa jal e accugo ko Allah harmini, ɗo pat haqqeeji tawhid e ko timminta tawhid. Qur'an teddunde ɗo, nde ɗo wolwana heeferɓe be tawhid. Fa zakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'idi. Qur'an on wolwanta to a waajan himɓe, a hollan ɓe diina ɗo, wi ɓe Allah wi kaza Qur'an. Annabiijo wi banni hadiseeji maako, yimɓe jaɓana jaɓata ɗo na haala ma. Amma jotta yimɓe wangini laabi goɗɗi feere ɓe ƴewnirta ɓe haa diina, ko luuti haa diina Islaama, ɓe wolwan be philosophiiji goɗɗi feere, ɓe hoosan bibleeji goɗɗi feere, Tawrata wi ni ni, ɗo pat handitata yimɓe. Allah wi: "Fa zakkir bil Qur'an." Waajir be Qur'an. Qur'an ɗon wolwana heeferɓe be tawhid, ngam ɓe annda tawhid, ɓe nuɗɗina tawhid, ngam ɓe jaɓa tawhid. Allah wi: "Ya ayyuhan nas, ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun." Ya onon yimɓe, rewe Jawmiraawo mon mo tagi on. E o tagi bo artinooɓe mon, ngam on hula Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Allah wi: "Wala taj'alu ma'a Allahi ilahan akhara inni lakum minhu nazirun mubin." Taata waɗane Allah ɗo kawtiɗɗaawo haa dewal mon. Kala annaboojo pat wi'a himɓe mum: "Ya qawmi ubudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu." Ya himɓe am, rewe Allah feere mum, on walaa deweteeɗo ko lutti Allahu azza wa jal. Allah wi: "Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun." Walaa nelaaɗo min neli ko arti ma an annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinaa min wahyana mo, min wi'a mo ɗume? Wi ɓe: "La ilaha illa ana." Allah mo wi deweteeɗo walaa sey min, reweeɗam nden min kam banni. To a yi banni goɗɗo feere wi ndi kana ɓe wi ɓe rewa ustaz on. Banni waɗi haa Qur'an, banni bo min dornirta min kam. Min fuu na mi anndi ɓe ata a rewa min kam, Allah wi la ilaha illa ana, deweteeɗo walaa sey min, reweeɗam min feere am. Qur'an ko sanjataake, bana no woni ɗo banni a wi'irta. Allah wolwani annabo'en maako be nelaaɓe maako ɓe acca shirku. Ɓe dayta shirku be himɓe shirku. Allah wi: "Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya bani inna Allaha astafa lakumud din. Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shuhada iz hadara Yaquba al-mawtu iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun." Allah wi Ibrahima wasi ɓikkon maako be Yaqubu wasi ɓikkon maako, ɓe wi: "Ya bunay, ya ɓikkon am. Allah suɓani mon diina. Taata maaye sey onon ɗo on julɓe. On mayra be Islaama mon." Allah wi on lattake on ɗo yalɗirna yaake Yaqubu mayde yalɗiri mo. Annabi Ibrahima wasi Yaqubu be ɓikkon mum. Yaqubu bo wasi ɓikkon maako. Nde o wi waade ɓadi mo, o wi ɓe ni, to mi maayi kadi mo on rewata ɓaawo am. On sanjan diina na? Ɓe wi: "Na'budu ilahaka wa ilaha abaik." Min rewan deweteeɗo ma Allah, be deweteeɗo baabiraaɓe ma Annabi Ibrahima be Ismaila be Ishaqa. Allah gooto min rewata min kam. Min sanjataa diina ɗo. Wa nahnu lahu muslimun. Min ɗon waɗanooɓe Allahu azza wa jal. Nde ka holli ɓii Adamaajo ko mo sey o wasa ɓikkon maako diina Islaama ka mi roni ɗo. Allah foni be maaka ɗo, onon bo ayne ka fodde baawɗe mon. Useni haɓde on diina ɗo wona haa mon, onon bo on hoosa hokka ɓikkon mon, hokka taaniraaɓe mon banni deerɗiraaɓe. Ko moy sey wasa ɓinngel mum. Banni annabo'en ka ɗo waɗa. Allah wi haala ko laarani Annabi Ibrahim be Ismail, ɓe ɗo waɗa du'a bo fahin, naa ɓe wasa ɓikkon maɓɓe tan, ɓe ɗo waɗa du'a fahin: "Rabbana waj'alna muslimayni lak wa min zurriyatina ummatan muslimatan lak." Allah am, waɗa min min ɗowanooɓe ma, min ɗiɗi fof min julɓe. E haa zurriya amin bo, e nonnon bo ɓikkon zurriya amin tokka diina Islaama laaɓka ɗo. Allah waɗa zurriya bo ummatan muslimatan laka, ummaatoore ɗowanoore ma. Ni ka holli men, goɗɗo sey aawa diina haa hoore mum, aawa ɓikkon mum haa rewɓe mum, e non bo o ɗuɗɗina do'aaje bo Allah ni diina may wona maɓɓe be zurriyaaji may pat. Allah wi: "Wa laqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Balillaha fa'bud wa kun minash shakirin." Allah wi annabiijo min wahayi ko arti ma. Min wahayani ma an be annabo'en ko arti ma. To ni wallahi to a waɗani Allah shirku, wallahi Allah yirbinan kuuɗe ma. Wallahi a laatan nder himɓe rusɓiiɓe. Ni ka shirku wonnan ɓii Adamaajo kuuɗe maako pat. O laatan bo himɓe yarooɓe bone duniya be laahira. Allah wi balillaha fa'bud. Rewu Allah feere mum. A wona bo nder himɓe yettooɓe. Allah wi: "Qul innama umirtu an a'budallaha wa la ushrika bih. Ilayhi ad'u wa ilayhi ma'ab." Wi'u annabiijo, min kam mi umraama, Allah wi annabiijo, yeccu himɓe, min kam Allah umri am mi rewa Allah feere mum, taa mi waɗana mo shirku no famɗiri pat. Mi ɗo ƴewnira himɓe bo haa laawol rewa Allah feere mum, dayta shirku. Mi lortanan Allahu azza wa jal. Moodiɓɓe ɗo wi'a tafsiru aaje ɗo jurɗo en janngi ɗo. Allah ɗo haɗa yimɓe shirku. To Allah haɗi annaboojo taata waɗu shirku, Allah haɗi annabi Ibrahim, Allah haɗi annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nden ka en on ɓuri haanugo larta hoore men haala shirku. Hande to a ɗon haala shirku e ma kay shirku kana ɗum tana julɓe on tan, rewɓe labbi on. Kay, kay. Naa non. Sey a waɗa do'aaji Allah reene shirku. Annabi Ibrahima ɗo wi'a: "Wajnubni wa baniya an na'budal asnam." Nane annabi Ibrahima fu o ɗo tora Allah kam, na fu sey a tora. Allah am hisnam be ɓikkon am min rewa labbi. Ibrahima Taymi, rahimahullah, o wi to ni annabi Ibrahima o ɗo hulana hoore mum shirku kam, nden kam moy on hulanta hoore mum shirku? Deerɗiraaɓe, shirkuji ɗuuɗi masin, secteji ɗuuɗi masin, pratiqueji ɗuuɗi masin. Buude ɗo hebbini gure pat, ɗo hokka ɓe layaaji, kurɗe kurɗe, iruɗo haa ɗo, yaw sakkuno ɗo haa ɗo, yiwuɗo haa ɗo, waɗu ni ni, pat kuujeji shirku, deerɗiraaɓe. Ibadallah, nele Allah, annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to goɗɗo laari siira maako, daga Allah neli mo, daga aran mum haa ragare mum, o laara aayeeje je jippi haa Makka be suuraaji Makka, be suura jippi haa Madina, annabiijo ɗo dow jahaangal, annabiijo ɗo haa wuro, annabiijo ɗo haa haɓre, annabiijo ɗo dow jam, ɗo pat ko laarani tawhid. Daga Allah umri mo, wi mo, "War rujza fahjur", daytu rewgo labbi. Daga yande may annabiijo tawhid haa annabiijo maayi. Haa Allah umri mo, wi mo ni o waggin bandiraaɓe ma, fuɗɗir be bandiraaɓe ma. Wa anzir ashiratakal aqrabin. Fuɗɗir be bandiraaɓe ma ɓurɓe ɓadugo. A holla ɓe diina. E non Allah wi mo fasda bima tu'mar. Bani fahin wangin deydey ko a umraama ɗo. Wangunu diina ɗo. Tata hulu ko ɗume, wa a'rid anil mushrikin. Tata ye'utu laaru mushriki'en. Walaa ko ɓe foti ɓe waɗa ma. Wangunu diina Allah tan. Ɓaawo ɗon ɓa annabiijo may Allah umri mo hijra. Alladhina ukhriju min diyarihim bighayri haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Allah wi sahaaba be annabiijo ɗo ɓe wurtinaama gure maɓɓe. Ɓe meedaama daga Makka, ɓe hooti Madina. Walaa, ɓe waɗi hijraaji daga, ɓe waɗi Éthiopie nde ɗiɗi. Walaa aybe maɓɓe, sina ɓe Allah woni Jawmiraawo amin. Nde kawli ma tawi la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, a yiɗi wona bana no annabiijo, yimɓe pat wi'a ma an ɗo ka kay, a kazaajo, a kazaajo, sifa ma kaza, a faamay diina, a ɗo sattina diina, an ɗo ka ni, a ɓuri moy, a yotti moy, hakaza. Allah wi wa a'rid anil mushrikin. Haa yottugo fati Makka, annabiijo waɗi fatu Makka, Allah, annabiijo wari yibbini labbi je taari Kaaba pat, wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Hande ka goonga wangi, wari, fewre bo nyifi haa darngal. Haa yottugo annabiijo balɗe maako ɓadi timmugo, annabiijo holla mo balɗe maako ɓadi timmugo. Allah wi mo fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Sennu Jawmiraawo ma. A senna Jawmiraawo, tora mo ɗume? Yaafuye. Annabiijo may haa nyawu mayde maako, o ɗo wi'a ɓe wolwi haala genaale haa Éthiopie. Ɓe tawi kamɓe ka ɗon to goɗɗo maayi annaboojo ɗo, ɗume malla goɗɗo tilimɗo ɗo, ɓe waɗana mo suudu mapindiru, ɓe fawna ndu, ɓe jagna ndu, himɓe yaha ton, yaha tora. Rewɓe maako ɗo yecca ton. Ummu Salama be Hafsa ɓe ɗo wolwa ton. Be Ummu Habiba. Annabiijo la'natullahi alal yahudi wan nasara. Ittakhazu qubura anbiya'ihim masajid. Allah naali Yahuda, Allah naali Nasara. Ngam ɓe wartiri kabriiji annabo'en maɓɓe ɗo ɗum juulurde. Bana warti amen ɗo, himɓe maha juulurde, goɗɗo maaya, ɓe hoosan ɓe yaha ɓe ira mo haa saare maako. To ɓe iri mo haa saare maako, ɓe ɗon ɓe fawna babal go seɗɗa seɗɗa, ɓe waɗa tapiije seɗɗa seɗɗa, ɓe waɗa kaaroji seɗɗa seɗɗa, ɓe waɗa noy noy, ɓe warta ɓe yoɓa ɓe ceede yaha tora gendeji. Wala hawla wala quwwata illa billah. Annabiijo Allah naali Yahuda, Allah naali Nasara, ko Allah naaliri ɓe, Allah enɗata ɓe haa darngal. Ko waɗi? Ittakhazu qubura anbiya'ihim masajid. Ngam ɓe warti ɓe ɗo rewa genaale. Enen bo nder rewgo genaale may nasti haa men, himɓe ɗo yaha haa genaale may, to a ƴami ɓe wi'a ma ɓe ɗo yaha tora, ɓe yaha ɓe tora Allah on haa ton. A torata Allah juulurde. Warta ɓe wi'a ma ka ɓe tora himɓe may on. Deerɗaaɓe, fatra annabiijo, annabi daga Allah neli mo haa o maayi. Nden ka ko en wolwi ɗo ɗum hujjaaji on, annabiijo meeɗay sendira be tawhid. Annabiijo ɗo haɓda be shirku, shirku pat ɗo shirku wooɗay. Goɗɗo wari sey mi ɗo mari laya, ɗo mari guruwol haa jungo maako, annabiijo mo ta'u sakkunu, ɗo nafataa ma. Ko mbusete haa duniya, to a maayi bo ɗum nafataa ma alakhira bo. Annabiijo kala layaji pat ɗum shirku. Annabiijo ɗo haɓda be shirku haa ngeendam maako timmi. Nden kam deerɗaaɓe, annabi sallallahu alaihi wasallama, yaake o feere maako o ɗo wolwa haala tawhid. Yaake o ɓe taari mo haa Shi'ib, ɓe wurtini ɓe Makka, ɓe meedi ɓe, ɓe hooti haa sera Makka, ɓe sorata ɓe nyamdu, haala tawhid. Annabiijo haa laawol hijira, tawhid. Konne ɗo tefa mo haa laawol hijira, tawhid. Inna Allaha ma'ana, Allah ɗo wondi be men. Annabiijo meeɗay acca wolwugo haala tawhid. Haa Madina, hakkunde wallooɓe mo, annabiijo meeɗay accugo nyalawmaare woore o wolway haala tawhid. Deerɗaaɓe, annabiijo goɗɗo wara haa bay'a mo, wara sappana mo, annabiijo ɗo holla mo tawhid. Daytu shirku. Ɗon siira annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗon hadiseeji maako caahiɗi. Qur'aanu bo ɗo wangina min banni. Deerɗaaɓe, nde latti banni kam, at-tawhidu awwalan wa akhiran. Tawhid on woni arande, tawhid on woni ragare. Nde ka deerɗaaɓe, seɗɗa tawhidi ɗo, haa kala zamanu pat, haa kala nokkuure pat, ɓiɓɓe Adama sey haɓda janga tawhidi, faama tawhidi. Ngam to a jangay tawhidi, a faamata dewal. A rewata Allah bana no haani Allah may rewirte. Shatibi wi, en ɗo andi wi'ugo la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, e juulugo, e ko nandi be may, e dewe, ɗum shar'aama ngam ɓii Adamaajo ɓaditira Allah be may. E lortango Allahu azza wa jal, e wajjiɗingo Allah be mawningo mo, be teddingo mo. E bo ɓernde goɗɗo ɗo yaada be terɗe maako. O ɗo wana Allahu azza wa jal. Kay annabi sallallahu alaihi wasallama haa do'aaje maako ɗo jangata subaha. To weeti ɗo tum annabi jangal fajira be kiikiiɗe, asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa millati abina Ibrahim hanifan wa ma kana minal mushrikin. Annabiijo wi'a, min weeti dow fitra Islam e kalimawol la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Min ɗo bo dow diina annabiijo Muhammad, e dow diina annabi Ibrahim alayhi salam. O laaɓɗo, o ɓoosiiɗo, o julɗo, o laatay nder mushrik'en. Annabiijo tuma do'a maako ɗo, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Allah, mi ɗo tora ma, a reena mi sharru mi waɗana ma shirku. Allah, reenam ta mi waɗa shirku haa ngeendam am. Mi ɗo andi kam. Allah, to ko mi anda bo, Allah mi yaafanam. Jeyaaɓe Allah, hadiseeji en wolwi, aayeeje Qur'an ɗo, ngam haa holla min tilmenam tawhid. Be ɓii Adama hultora haala shirku. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisu qudsi, Allah o wi, Allah wi, "Khalaqtu ibadi hunafa'a kullahum. Wa innama atathum ash-shayatinu fajtalathum an dinihim. Wa harramat alayhim ma ahlaltu lahum wa amartuhum an yushriku, wa amarathum an yushriku bi ma lam unzil bihi sultana. Allah wi, mi tagi jeyaaɓe am ɗo ɓe fuu maɓɓe ɓe laaɓɓe. Wato ɓii Adamajo yaake o wari dow duniya ɗo o laaɓɗo. Amma sheyɗanji wari wurtini ɓe, ɓe acci diina maɓɓe. Holla ma kaza kam wooɗay, ɗum al'aada on, a fini tawi on, harmini dow maɓɓe ko mi daknini ɓe. Umri ɓe bo ɓe waɗana Allah shirku ko hujja walaa dow maajum. Deerɗiraaɓe, nden kam annabiijo ɗon hula shirku, enen ɓuri haanugo hula shirku. Annabiijo ɗon wolwana sahaabo'en maako laaɓɓe: "Akhwafu ma akhafu alaykum shirkul asghar." Ko mi ɓurata hulango mon onon ɗo, shirkul asghar, kuje riya. Annabi sallallahu alaihi wasallam kulol maako ɗo ɓedda fahin dow ummaatoore maako. O wi: "Ashirku fi ummati akhfa min dabibin naml." Annabiijo no shirku jukkiri haa ummaatoore maako ɗo ɓuran to bana hondorle ɗo yaha. To hondorle ɗo yaha, a nanan bruit na, a nanan ko wi'ata na, a nanta ko peetel hakaza. Nde kadi holli a nanta may hakaza, nde ka holli ɓii Adama sey o taskana haala shirk. Annabi sallallahu alaihi wasallam yecci men, bako darngal waɗa ɗo, anna fi'aman min al ummati ta'budul awsan wa qabaila talhaqu bil mushrikin. Annabiijo wi bako darngal waɗa ummaatoore julɓe, bay ko ɓe fini ɓe julɓe, baaba be daada pat julɓe, maama en maɓɓe julɓe, ɓe acca Islama ɓe rewa labbi. Hande haa men ɗo ni, himɓe kaza jonta fukkiti nasta diinaaji goɗɗi feere. Ɓe filma ɓe holla groupe ji ɗo, nda wayne, nda ɓe ɗo fu hefti laawol laamgol hande. Ɓe waaja dow maajum, ɓe acci Islama sam. Ko annabiijo may fakat tabiti. Haa Cameroun men ɗo waɗi, haa Nigeria waɗi, haa Centrafrique ɗo waɗi. Le'i jur acci Islama. Annabiijo bako darngal waɗa ɗo ummaatoore feere accan Islama. E non bo le'i feere bo ɓe hewtan mushriki'en. Feere ɓe proposana ɓe jawle, ɓe proposana ɓe ɗume ɗume. Hande ko waddi Shi'a haa men? Na ceede na? Ko waddi yimɓe feere jotta ɗo hoota Nasraniya? Ceede on tan. Feere ɓe proposana ɓe bourseji, feere ɓe hokkan ɓe immigration, hootan lesɗe goɗɗe feere, a heɓan ɓaŋa daneejo, ɓe acca diina Islam. Allah reenu en. Ibadallah, al amru khatir. Huunde ɗo ɗum kulniiɗum, ɗum kulniiɗum. Laare siirooɓe ɗo ko ɓe watta. Laare kurɗe kurɗe, laare mboɗaaji, laare layaaji, laare mocce mocceji ɓe watta ɗo. Ko lutti Islama ɗo. Laare huunde go ko lutti Allahu azza wa jal. Laare no ɓe wartiri buude en hande. Himɓe ɗo darjini, ɓe ɗo teddini, ɓe mbi'a kamɓe woni ko ɗumejum. Mbi'a kamɓe on taɓani min asama men. Ɓe ƴama sina ngam ɓe ɗo saniji ɓe yahata. Ayna Allah azza wa jal, to Allah? Sina ngam ɓe ɗo saniji ɓe yahan na? Kamɓe on riskini wayne. Kamɓe riskini wayne. Ayna Allah? Allahu huwa razzaq. Laare soni tawi yaccinta yimɓe. Allah woni riskinoowo. Kamɓe on hisni wayne. Ɓe huwi kuuɗe on wayne hisi. La hawla wala quwwata illa billah. Kamɓe hisnooɓe, kamɓe on hokkooɓe, kamɓe on waɗooɓe ko ɗume, ko a andi pat kamɓe on waɗi. Banni julɓe warti hande. Diina rap kata o wolwan ɓe ƴama kayi. Kayi, na haala meere na? Wayne on huwani wayne, wayne riski. A fewanan Allah na? Allah riska mo a wi'a Allah on. A wi'a goɗɗo. Allah hisna mo a wi'a goɗɗo feere hisni mo. Himɓe warti ɗo hunira ko lutti Allahu azza wa jal. Himɓe warti ɗo rewa genaale shehu en bana ɓe wi'ata. Derɗaaɓe, himɓe warti ɗo yaha tora ɓe, hisni am. Dara haa yenayo wayne am, hisnam haa Allah. Hisnam. Hokkam kaza. Hisnam kaza. Ɗon haa men ɗo. Ɗo pat wolwataake. Ngam ɗume? Ɓe wi'ama kayi, to kana boɗɗum, ɗum ɗo nafa himɓe. Himɓe, na himɓe ma yehi na, na nafi ɓe on na? To nafataa ɓe ɗum na ɓe yahatano. To nafataa ɓe, ɓe yahata, la, la, la. Gaduru, Allah harmi gaduru, to a nyaami gaduru a haarata na? Na haaran, amma Allah windi haramun. Nagge ma ni to nge waati a nyaamata nge, to nge saaɗi, ko waɗi? Ngam harmi, amma to a hirsi nge Allah daknini ma. Derɗaaɓe, himɓe larta hoore mum. Acca yaago yaha rewa genaale, yaha moyta haa ton. Himɓe feere bo yerɓa ɓalli limse mum, ɓe yaha ɓe woytana, ɓe mostinana ɓe ɗume, ɓe moytana ɓe gabriire may, ɓe wartinana ɓe, ɓe siga. Sa, ɗume ɗume, fala hawla wala quwwata illa billah. Derɗaaɓe, neema tawhid wurtinan haa ɓernde ɓii Aadamaajo darjiɗingo ko lutti Allah, e doggitirgo ko lutti Allahu azza wa jalla. Wurtinan mo bo daga majjere shirkuuji, yaara mo annoora imanaaku. Wurtinan mo daga wembere be majjere, e soynde anndugo yaqin, e de'itaare, e yerdugo ko Allah hokki ɗum, e kanda. Derɗaaɓe, la ilaha illa hu. Allah ɗo, dewteɗo, walaa ko lutti mo. Kullu shay'in halikun illa wajha. Kala ko andi pat maayan, halkan, nattan sey Allahu azza wa jalla, wa ilayhi turja'un. Haa Allah man on pat on lortata. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره وأتوب إليه وأستغفره. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. En yetti Allahu azza wa jalla, walaa mo en rewata ko luuti mo, en laɓɓinana mo bo diina. En ɗo yetta Allahu azza wa jalla dow neemaaji maako, dow o hokki men Islaama be tawhid. En ɗo tuubana mo, en ɗo tora mo o yaafana en zunubaaji men. En ɗo seedi walaa deweteeɗo be goonga sinaa Allahu azza wa jalla, o gooto, walaa kawtiɗɗo haa dewal maako. En ɗo seedi annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗum jeyaaɗo maako, ɗum nelaaɗo maako. Allahu sala dow annabiijo Muhammad, barkiɗin dow maako e dow aalo'en maako e sahaabo'en maako e taabi'in e tokkiiɓe laawol maako be mbooɗeenga haa nyande darngal. Deerɗiraaɓe julɓe, margo tawhidi lamndi ɗo, ɗo tefra ɓii Aadamaajo o taskitina hoore maako. Bana taa salte wona haa ɓanndu maako, taa wona haa ɗume, haa o wonata. O taskitina ɓernde maako bo, tawhidi maako sey laaɓa. Kala je o anndi huunde kaza ka waran meema tawhidi maako pat, o dayta huunde may. Huunde ko wartata mo naa o maccuɗo Allah, naa o jeyaaɗo Allah ɗo, o dayta huunde may. Ngam ɗume? Ngam dewe maako pat wona ngam Allahu azza wa jalla feere mum. Deerɗiraaɓe, ko warata musɓa tawhid, usta tawhidi goɗɗo, warti haa himɓe jur, faamataa ɗum. Amma huunde maapindire sey goɗɗo taskitina ɗum. No a faamirta? Sey a jannga tawhidi lamndi haa himɓe sunna. A ƴamma tawhidi ma, laɓɓina diina ma. Ngam ɗume? Ngam dewe ma wona ngam Allahu azza wa jalla tan. Goɗɗo mo wari silmi, o ɗo mari guurol maako, couleur jaune ɓe yecci men. Haa o sa'a hofna annabiijo, annabiijo: "Kay, kay, kay, انزعها فإنها من الواهنة." Ittu sakku ɗo, ɗum busete haa duniya. To a maayi ɗum ɗo dow ma bo, a nafataa haa laakira bo, ngam a yahan jahannam. Hannde moy yimɓe feere warti ɗo rewa layaaji. Ɗo rewa ko'e, ɗume na, ɗume na, walaa ko yimɓe watta, deerɗiraaɓe. Ɗo rewa himɓe, hatta goɗɗo warta wi'a ma hannde jaangal, tata o jaangal hannde, sa'a walaa, o yahataa. Nde laati banni ɗo, deerɗiraaɓe, huunde mawnde masin, sey yimɓe rentina julɓe haala shirkuuji, be ko ɓaditina ɓe shirku. Be non may ɗo, deerɗiraaɓe, himɓe anndal wolwi haala ko laarani haala ridda. Haa defte, to a laari, a laaran ɓe wi'a ma kiita goɗɗo acci Islaama ni kiita maako, ɗume sababuuji goɗɗo acca Islaama, ɗume watta sababuuji goɗɗo acca laawol Islaama, acca laawol sunna, tokka bid'a, ɓe rentina ɗum. Ɓe wolwi woodi noy aqida laaɓka wonirta, no goɗɗo janngirta. To janngi bo no hollirta yimɓe feere. Ɓe rentini ɓe laabiiji keferaaku be bid'a pat. Ni ka to laati banni ka, to goɗɗo ɗo waɗa banni, o tokki laawol laaɓngol. Sey o laarta hoore maako, o laarta ɓikkon maako, o laarta yimɓe saare maako. Ɓe ɗo dow laawol laaɓngol na? To dow banni ma, o tora Allah tabbitin ɓe. To naa non bo, ɓe haɓda ɓe wona dow laawol laaɓngol. Hannde ɗo Allah hoynini ɓe faamirta diina. Telefonji ɗo ko moye ɗo mari. Tefu goɗɗo laaɓɗo mo anndi diina mum, waɗu tum a nana, a nana be ɓikkon ma, a nana be zuriyaaji ma. On waɗa du'a bo on ƴamta. Amma diina ɗo hoosataake non non tan, a jaɓata a wi'a min ka tum mi hoosi haa réseaux sociaux, o ɗo waajini, o waajini, o bo tufini, o bo nyawtini. Ɗon anon, sey a jannga. Sey a mara moodibbo mo a hooli haa diina ma. A anndi o ka kulu Allah, ƴamta mo diina ma, masalaaji diina ma. Naa bana ɓe warti hannde sey to masala diina fuu sey wayne on mi ƴamtata, ngam to mi ƴamti wayne kam mi anndi o sattinantam, o bo yortinantam, ko nanndi e banni, ɗum warti ɗum fijirde. Deerɗiraaɓe, en hula Allahu azza wa jalla, en laɓɓinana mo diina, en laɓɓina tawhidi men, en rewa Allah feere mum, en tora Allah bo tabbitina men dow tawhidi lamndi haa en maayra dow banni. Deerɗiraaɓe, en ɗuɗɗina go salatu annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah umri men banni, Allah wi: "يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما." اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين ذوي المقام الأولى أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم مجري السحاب ومنزل الكتاب وهازم الأحزاب، اهزم أعداء الدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وخذ بناصيتنا للبر والتقوى، وارزقنا البطانة الصالحة التي تدلنا على الخير وتعيننا عليه. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتمها، وخير أعمالنا أواخرها، وخير أيامنا يوم نلقاك يا رب العالمين. اللهم وفقنا لطاعتك والعمل على مرضاتك. اللهم اجعل بلادنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والفتن والزلازل والبلاء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا القوة في طاعتك، وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا الأعداء والحاسدين، واجعلنا هداة مهتدين. اللهم لا تجعلنا من الغافلين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.